كان صلى الله عليه وسلم أسأل الناس ملكا وخلقا وأوله من الكرم الأهل سبقا. Rasanya jangan apa udah pada rontok semua nih. Apa Bang Adit sama orang tamar kali udah boleh masuk? Ntar dulu, Bang. Wah, masih ntar dulu aja. Bang Haji tadi pesen sama saya, Bang. Nyalawan pakai baju hitam kalau nggak mampir ke Pondok Renji. Gua kagak pengen ngeliat tuh Bang Adit cuma bisa berantem. Gua pengen banget dia bisa ngaji. Waduh, jangan takut, jangan bimbang, Bang. Asal abang tahu nih Bang Adit seminggu dalam masjid. Gua udah ngaji. Dikunci merpot. Malu-malu pengantin. Bang, tunggu ketan jadi guli tapin. Bertahun-tahun Bang Adit bisa ngaji. Lagu sini yang meminta saya tarikin. Sebentar, nama Ustaz Ustaz Adit nih. Bang Adit, Bang Adit. Bang Adit yang no enak keker, yang ini wuh belonjol. Ustaz Mir, ngajar lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. والبرد صفا صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تغيب عن كتابته رسل الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أسأل الناس ملكا وخلقا وأوله من الكرم الأهل سبقا وأوصاهم بالمؤمنين حلما ورقا. اللهم صل وسلم أشرف الأقلام التسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana Bang, soal dunia udah dibuktiin, soal akhiratnya juga Bang. Bagaimana Bang? Apa Bang Adit sama orang tua mau udah boleh masuk? Bang, saya juga bisa bilang, Bang, mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, Bang. Pengantin yang kayak Bang Adit yang ditunggu-tungguin. Alhamdulillah kalau begitu Bang, bisa ngaji, bisa silat, biar bisa jaga bini, biar kagak digolek oleh buaya darat. Saya ucapin Bang buat sama Bang Adit sama orang tua mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.